نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Yar age roibar añára hádisor mutaallik kessú foijjílam. Toh incállah, cel hádis cúru gorí, 40 hádis. Kintu bútottu foila hádis zibá asé ibá. إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. Yáni tamam amolor daromadar niyotor mazé. Toh dine Islamor mazé niyotor beci ehmiyot. Yáni bála niyot goille amal, zin amal goré, inor bála niyot goille, toh inor sowab asé, agar niyot bura óile inor wabal ar guná. Dusra, rozmarra zin añára mamulat gorir, hána fina, endilla fuaindor khidmot, ma bafor khidmot, fuaindore modorasat di feçar, iskulot di feçar, in tamam cizor mazé zodi Allar raza moksud óile, ino ibadot boni zagói. Yar elawa niyot, hális niyot goille, maincé kessú sodka, khairat wagaira gore, zodi niyot nek niyot óile, itattú riyakarir maincóre dahaibar la, zibar riyakarir bimari asé, maincóre dahaibar la, iba nili zagói. Endilla niyotor aró beci fazail ókkol asé, ziyánor zoriya Allaye nek niyot tákile yíanor mazé borkot ata forma. Endilla arekkán mesal, ze uggwá maincé bála niyot goijjé ham goríbolla, niyot pakka, lekin ham yían gorí no fare, toh Allah taala yíanor borabor sowab dibo. Etolla hár cizor mazé, tamam amalor mazé, goríbar agottú niyot gorón sa, ar bála niyot gorón sa, bála niyotor amalor, bála niyotor alok sowab asé. Toh ziba iba hádis fora giyé, إنما الأعمال بالنيات, tamam amalor daromadar niyotor uore, iba Muslim ar Bukhari Shorifor hádis, sohi hádis. Toh Allaye tamam amalore añárare niyotor sáte, sohi niyotor sáte goríbar toufik ata formok. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.